Mei kore ko Ahorangi Huirangi Waikerepuru, kua hau te rongo o te reo Māori ki ngā moka o tō tātou whenua. Nōna e tū nei hei heamana mō ngā kaiwhakapūmau i te reo, ka arahina atu e ia te kerēme Wai 11 ki te Whare Pāremata, ka pakanga i te pakanga ā tutuki noa. I konā ka mana te reo Māori hei reo matua ki tōna anō whenua. Anei te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Tuatahi, ko te whakapuaki i te reo Māori hei reo tūturu mō Nui Tīreni. Koinei te hua o te whakarīrā, i whakamanatia ōkawatia ai te reo rangatira. Mea ana koe. Me kore kē rātou ko tana rōpū taitamariki o te wā i a ia, e kore te reo Māori e tatū ki tēnei tatūnga i ēnei rā nei. Ā, nā rātou te kaupapa i kōkiri ki te kāwanatanga o te wā, me te kore i whakaae kia kore tā rātou take e whakaaetia. Nā reira ka mihi, ka mihi ki a ia. He wāhanga noa iho o te ōhākī nui i whakarērea mai e te ruānuku o te reo Māori. Nāna tonu te kerēme i ārahi ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi kia whakamanatia te reo i te tau 85. Ka mahara te iwi ki ō whakahau i te pae o te pakanga. i te mura o te ahi, kia tūria te tū, kia ngana ki te hau. Ka tanuku, ka tanuku, ka tanuku te tihi o te maunga tupua ka tanuku. 87 te tau i whakaūngia te reo hei reo matua ki tēnei whenua. Nāna i moho ai te whenua nei he reo atu anō kei konei, me ōna mana, me ōna ihi, me ōna wehi. Ki te kore te whawhai a rātou ko āna tamariki o te wā i a rātou, E kore tēnei whenua mua, ka noho kuare tonu, ka noho kuare tonu, ka noho kuare tonu. I nui hoki tana whai wāhi ki te whakaara ake i te kaupapa a te kōhanga reo. Koia tētahi i whakapono mēnā ka huri atu ki te whakapakari ngā mokopuna ngā whānau ā taihoa ka puta te reo mō ake tonu atu. Ko ia hoki tētahi o ngā mumu reo i ārahi i te reo o Taranaki, he whāngai i te reo me ngā tikanga hei whakawhanake i a Taranaki whānui. Nā reira, koira katoa ngā āhuatanga o tēnei mea o te rangatira, ko te kupu kei a ia, he mōhio nōna ki te tārai, ka whakarongo te tangata ki a ia. Ehara tērā i te mea māmā. Engari koia, koira ia i rangatira ai ki tāku titiro, ki tōku whakaaro. Kotahi tonu te whakaaro, kāre kōtiti kē i te ao tu atu i te ao Māori, nā reira he pou here a tātou ngā tangata whērā i a ia. Ka waiho ake ko tana pakē ki te motu, ki te kore koe e kōrero Māori kei te māuiui koe. Te Okiwa McLean, Te Karere.